So first of all, I'm going to ask a few basic questions, and we do have volunteers with question cards. Yes. So raise your hands, and please. I'm sure there's lots of questions from the audience. So raise your hands and get your questions written on the pieces of paper, and we'll bring those up. So, lovely film. The ending, I have to say, is the most amicable family separation I've ever seen. Very happy, which is nice. Basic question, after I saw the movie, and then I didn't know anything, and then after I saw it, I found out the directors are twins. So of course, like I think everyone in the audience, I thought, oh, it must be autobiographical. Of course, I found out not everything is autobiographical in the movie. What is parts are autobiographical? What parts are fiction? And how and why did you come up with the fictional parts? ก็จริงๆตั้งต้นด้วยการอยากทำหนังเกี่ยวกับฝาแฝดค่ะแล้วก็คิดว่าเราสนใจเรื่อง identity ที่แบบซ้อนทับกันและมันค่อยๆเคลื่อนออกจากกันผ่านการเติบโตอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าเรื่องความรักเนี่ยค่ะมันเป็นเหมือนchallenge บทแรกๆของความสัมพันธ์ที่เราแบบไม่สามารถแชร์ด้วยกันได้อะไรเงี้ยแล้วก็ Sorry, yeah. So I'll just say we. Right? So we want to make a film about twins, and we are interested in exploring the twins' identity. That at first it seems like we are the same, like identical, but then we started to have our own lives, right? Like kind of like diverge and become like not the same anymore. And then we want to explore the love interest because that's like one of the first challenge in life. ก็เลยเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาค่ะแต่ว่าก็จริงๆพล็อตหลักก็คือ fictional นี่แหละแต่ว่าพยายามใส่ดีเทลเล็กๆน้อยๆที่มาจากทั้งชีวิตของเราแบบ relationship ระหว่างกันหรือว่ามีการสัมภาษณ์ฝาแฝดพูดอื่นด้วยแล้วก็พยายามดึงสิ่งต่างๆในชีวิตเขาเอามาประกอบเป็นโลกใบนี้แบบตั้งใจจะให้มันเป็นโลกที่แบบสมจริงที่สุดสำหรับความสัมพันธ์ที่แบบใกล้ชิดกันมากๆค่ะ So we want to make a fictional film, but we add the details from our own lives, and also we interviewed a lot of other twins, and then also drew the details from their lives. And we want to make it the most realistic as possible and the most true to we want to make it the most realistic, yes. เวลาเราเห็นแฝดในสื่อในเรื่องเล่าอะค่ะมันมักจะเป็นแฝดที่เอ็กซ์ตรีมมีความแบบน่ากลัวหลอนหรือไม่ก็ตลกไปเลยอย่างเงี้ยเราก็เลยแต่พอเรื่องเป็นเรื่องแฝดที่เราอยากจะเล่าแบบอินไซต์เราก็เลยอยากให้มันเป็นแฝดที่เรียลลิสติกมากขึ้นค่ะ Anytime we see twins in narrative or any storytelling at all, it always portrays the extreme side of twins, either like really, like a horror film or very funny, like in comedy. But what we want to do is to really portray the realistic part of being twins. Does that mean that you sometimes talk at the same time? Always. And how about psychic connection? We debate about it. Like, I once have this kind of telepathy. Sure. But she never got any feeling about it. So it's like in the movie we debate about it. The same. Yeah. You wanna add? We have interviewed like lots of twins,
there's no final answer if they have like a telepathy or not. But there's some sense that they are not sure if it's like a coincidence or it's a magic or something. So there's no answer for this. There's definitely a little bit of magic, I guess. But Banjong, how did you get attached to the project? And I know you're a very established filmmaker yourself. What were new challenges with this project for you? จริงเริ่มจากการได้อ่านบทครับพอดีผมก็เป็นเหมือนบอร์ดของ GDH นะฮะแล้วพอดีเขาเป็นผู้กำกับใหม่ที่ยังไม่มีโปรดิวเซอร์เนี่ยคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าผมทำแต่หนังผีมาตลอดชีวิตนี่เป็นหนังที่ห่างไกลจากงานที่ผมเคยทำค่อนข้างเยอะเนี่ยผมทำหนังรักมาบ้างแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอได้อ่านบทแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นหนังที่เราอยากดูมากแล้วก็เป็นหนังที่มันไม่มีในหนังไทยมาหลายปีมากๆแล้วมันมีความละเมียดละไมละเอียดอ่อนมากก็เลยอยากเห็นเป็นหนังก็เลยรู้สึกว่าอยากจะโปรดิวซ์ให้เขาซึ่งเป็นการโปรดิวซ์ให้คนอื่นเป็นครั้งแรกเลยครับ Yes, at first I read the script and I really loved it. I'm also one of the board on GDH, which is the production company that produces. And yeah, I really want to watch the film because in Thailand I haven't seen this kind of film that have this sensibility that has like so much touching details like this for a very long time. So I really want to watch it. And actually I always direct horror film and I made some romantic film before, but never something like this. So this is, after I read the script, I really want to watch this film. That's why I decided to produce it. This is my first time producing as well. Yeah, I was curious because I know your horror films, and I haven't seen your romance, so I was wondering if you had to hold yourself back from turning this into horror. All the time, actually. So, your collaboration, how much, is it 50-50? Does one person tell funnier jokes, one person better at parts, the sad parts? How does it work for you? Yes, for the directors. You mean how we work together? Yeah, is it 50-50 collaboration or everything, or does someone, do fight about ideas? Like, how do you collaborate? How does that work? มันไม่ได้แบ่ง50-50 หรือแบ่งอะไรชัดเจนขนาดนั้นด้วยความที่เราแบบทำงานด้วยกันอย่างเป็นธรรมชาติมากๆเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันลื่นไหลไปตามสถานการณ์ละค่ะแต่ว่าเหมือนถ้าเป็นการเขียนบทหรือเป็นพาร์ทครีเอทีฟเราจะแบบเวิร์กด้วยกันแบบต้องได้รับความเห็นชอบจากทั้งสองคนแต่ว่ามันก็จะมี emergency mode ที่แบบทุกอย่างแบบเร่งแล้วก็จะเกิดการแบบแยกตัวเขาเรียกว่าอะไรนะแยกร่างแบบว่าคนนึงไปดูหน้าเซตคนนึงไปรีฟนักแสดงเลยอะค่ะก็จะมีแบบนั้นหรือว่าเวลาตัดต่ออย่างเงี้ยบางทีก็แยกห้องตัดด้วย Yeah, so we don't really have a clear boundaries on like it's not 50-50 because when we work together it's very spontaneous and but when it comes to anything like very creative something like the script we both have to agree on the same thing or else we don't move forward but of course there are times that the clock is ticking, time is running out. So we would just, she used the word like we split. So it's almost like the way she said it in Thai is like she became two people, but they are two people, right? So they split and then they just trust each other and then one would go to the actor and the other one would look at the monitor, for example. And they say even when they were editing, like they would have different editing rooms sometimes. Do you want to add anything? มันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเวลาเราทำงานด้วยกันน่ะแบบร่วมกับสองคนน่ะมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะทะเลาะกันใช่ไหมแบบความเห็นไม่ตรงกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเราบังเอิญเป็นคนสองคนที่คล้ายกันมากๆและมีทัศนคติใกล้กันมากๆซึ่งก็ยังมีการเถียงกันแหละถ้าเกิดถามพี่โต้งก็จะเห็นว่าเราแบบ
เถียงกันตลอดเวลาดูแบบทะเลาะกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยอันนี้คือยามสงบเราจะดูเหมือนทะเลาะกันแต่นั่นคือการ working together แต่ยาม emergency ยามรบอะยามออกกองหรือยามที่ต้องแก้ปัญหาเราก็จะแบบจับมือกันแบบลุยไปด้วยกันอะไรเงี้ย So she said that when they're working together, of course, like every film that has two directors, sometimes they would fight, right? But it's because both of them are very similar in their vision and how they think and stuff. So it became like more seamless. But when the times comes, like when like she used the word emergency. When emergency comes, when they are on set, they would like hold. She used the word holding hands, like to like go together and then they fight through it together. I have a couple more questions, so please start bringing up the question cards, and we'll go to those quickly. So another surprise after I saw the film and found out that it's directed by twins is that the stars was a star and not twins. So can you talk about the challenges of having one actress play twins? And I know you auditioned many twins, so I did think it was hard to find twin actresses for the role. ก็จริงๆตอนแรกก็อยากได้ฝาแฝดจริงๆค่ะแล้วก็พยายามออดิชั่นฝาแฝดอยู่ประมาณเดือนกว่าๆแบบด้วยความที่เป็นต้องอายุน้อยแบบว่ายังไม่เกิน15ด้วยมันเลยค่อนข้างหายากมากค่ะแล้วสุดท้ายก็หาไม่ได้แล้วก็ใบปอเนี่ยก็เป็นคนเดียวที่ไม่ใช่ฝาแฝดที่มาแคสแล้วก็ชอบเลยคือความจริงชอบในลุคของน้องอยู่แล้วเพราะว่าน้องแบบดูสามารถมี2โหมดในร่างเดียวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนนี่ก็เป็นผลงานการแสดงเรื่องแรกของเขาด้วยก็เหมือนเราแบบก่อนถึงเวลาออกกองก็คือทุกอย่างต้องเริ่มต้นแบบเรียนการแสดงแล้วก็เวิร์กช็อปทุกอย่างด้วยกันไปหมดเลย Okay, so we actually really want twins, but we were casting for over a month and we couldn't really find any twins actors because we have they have to be under 15 and that's like very difficult. Actually, Bai Paul, who is the lead of this film, she was the only one who came that doesn't have a twin, and we both really love her right away because it seems like it's almost like she has two sides in one person. But the challenges are that this is Bai Paul's first feature film, and so we actually have to send her to learn, acting and do like a lot of acting workshop before the film starts. I want to add something. เรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าจากการอ่านสคริปต์แบบถึงแม้ผมจะชอบมากแต่ว่าเรื่องเงินเนี่ยมันควรจะเป็นหนังที่ไม่ควรจะลงทุนมาก เราก็อยากจะได้ผู้นักแสดงที่เป็นฝาแฝดจริงๆแต่ว่าพอมันไม่ได้เนี่ยมันแปลว่างบสร้างมันต้องเยอะไปอีกเยอะมากเลยเพราะว่าคุณคิวถ่ายมากขึ้นเลยเอฟเฟกต์แต่สุดท้ายไปบอกก็ดีที่สุดสำหรับหนังจริง So he would like to add as a producer that this actually is a very big challenge for them, that they really want twins because they don't have that much budget, and now because like they really try to not choose this person, but like in the end they had to, and yeah, they made it work somehow. The budget really like gone up because they need to shoot more and visual effects as well. Like it's a lot harder. Yeah, all the VFX, right? So I understand you studied film in London. Okay. And I also understand that you made a documentary about coming back from your studies on a train to Thailand. So this is a two-part question. Why and how, in very basic, why and how did you want to become filmmakers? And can you tell us a little about the documentary and how that came to be?
ญาตรีภาพยนตร์มาค่ะแล้วก็ยังไงดีอะสำหรับเด็กไทยมันไม่ได้มีจุดอะไรที่ชัดเจนสำหรับการแบบอยากจะเป็นฟิล์มเมเกอร์อะไรเงี้ยเราก็แค่รู้สึกว่าเราอยากเป็นคนทำสื่อก็เลยเข้าไปเรียนนิเทศในปริญญาตรีแล้วก็รู้สึกว่าเอาจริงๆตอนแรกเลือกภาพยนตร์เพราะว่ามันเป็นภาคที่เรียนสบายที่สุดแล้วก็พอได้ทำหนังสั้นทำอะไรเงี้ยมันก็ค่อยๆหลอมตัวเองไปเรื่อยๆค่ะจนกระทั่งพอจบแล้วก็ตอนที่ไปเรียนปริญญาโทที่อังกฤษก็คือเหมือนเราเริ่มเรียนไปทางแบบไม่ใช่ฟิล์มมากๆแต่ว่าเป็นทางเป็นอาร์ตที่ใช้วิดีโอเป็นมีเดียซะมากกว่าแล้วก็ทำโปรเจกต์รถไฟเดินทางด้วยรถไฟกับจากอังกฤษไปที่ประเทศไทยเนี่ยที่สมัยเรียนตอนนั้นค่ะเดี๋ยวค่อยพูดต่อ Okay, so คนเดียวนี่เรียนเศรษฐศาสตร์ ใช่ไหม Sorry, so I have to explain. So the one that's nearer to me, she went to film school, but the one further, I went for economics. Yeah, she's actually studied economics. So I'm going to translate what one said first. So one said that this is the answer to why and how she became a filmmaker, right? So she actually didn't really have a clear point, in when she was young, like that she decided I want to be a filmmaker. She didn't think that way. She was just like, oh, I want to work in media. So and then she went and studied at the communication arts faculty, and she decided to choose film major because it looks the easiest to study, and it was like, oh, okay, this is easy. So she did that, but then after that she started to make short film, and that's how she feel like, oh, I like this filmmaking thing. And later she decided to go study her master in England, and she actually studied more of art but used video as medium. And that's when Weawwan, the one further to me, went to study the same program, in England. So both of them went to study the same program, and then they made the documentary together. It was about their journey from England to Thailand on the train. ก็เราเรียนเศรษฐศาสตร์เพราะว่าเก่งเลขก็เลยไปเรียนเศรษฐศาสตร์แล้วก็ระหว่างเรียนเศรษฐศาสตร์ก็คือไม่ได้มีกิจกรรมอะไรมากก็เลยได้มาทำหนังสั้นกับวันก็เลยรู้สึกว่าอ้าวเลือกคณะผิดควรจะไปเรียนฟิล์มนี่นาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ค่อยมาเรียนโทเป็นฟิล์มแทนแล้วก็ได้ทำสารคดีด้วยกัน So well, she said that she studied economics because she's good at math, and then like one of the characters in the That's from me. yeah, so she's good at math, so she okay economics. But then during her study, there was not that that much like extracurricular activities. So she went and helped out one on like making short films, and then she was like, oh, I picked the wrong major. I should have studied film, and then so that's when she decided to go with one to study master together. Great, so I'm going to take the audience questions, but a couple of them I think we already covered, so if you have any more, oh, you do have some more, great. Okay. Just bear with me, because I can't see anything. The comedy in this was very soft compared to other films. Did you worry about the reception? I didn't want it to be joke like at the first time. Okay.
so I'm not worried ก็ไม่ได้เริ่มต้นมาด้วยความที่แบบเป็นหนังตลกYet the intention is not for it to be, you know, a comedy. So they decided they wanted like subtle, you know, sprinkles with a little bit of humor at times. But it's not supposed to be, you know, crazy comedy. จริงผลตอบรับในโรงทั้งที่เมืองไทยและที่นี่ก็คือว่าเสียงหัวเราะมากเกินกว่าที่เราคิดด้วยซ้ำตอนแรกเราแค่หนังแบบมีชีวิตชีวาอะไรที่ So he said that the reception like here is actually like a lot of people laugh more than what they expected. So it really exceeded their intention, their expectation. I think because the twins, the characters, are so very happy most of the time that it feels like very funny in a way, which is very nice. And just real quick, the pranks that they pull, how about you in real life? Just from the research we never Okay. we never take exam for her Okay, can you tell us about how you selected the actor playing Mark, or the actors playing Mark and me and you? จริงๆตอนแรกค่ะไม่ได้อยากให้ตัวละครหมากเป็นลูกครึ่งแต่ว่าแคสมาจนเจอแอนโทนีเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าน้องเป็นนักแสดงหน้าใหม่เช่นกันเป็นผลงานเรื่องแรกเช่นกันแล้วก็น้องแบบมีเสน่ห์ก็เลยมีการปรับบทให้เขามีประวัติศาสตร์เป็นแบบลูกครึ่งแล้วก็ความลูกครึ่งก็มีความรีเลทกับวัฒนธรรมอีสานตรงที่มันมีการ mix culture อยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าพอหมากเป็นลูกครึ่งอ่ะมันก็เสริมเรื่องคือยังไงดีในหนังมันมีความ mix culture มากๆไม่ว่าจะเป็นไทยจีนอีสานฝรั่งเราชอบความแบบมั่วๆอย่างเงี้ยในวัฒนธรรมของคนที่แบบมีอยู่จริงในชีวิตเนี่ยและอีสานก็เป็นเมืองที่คนอีสานผู้หญิงมีแฟนเป็นฝรั่งเยอะมากเลยใช่แล้วก็อย่างนครพนมที่ไปเจอก็คือมันมีผสมเวียดนามเข้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ So at first we actually didn't want Mark to be a half Caucasian, half Thai, but Anthony, the actor who played Mark, he was so charming, you know. So we decided that okay, like we are going to change the script, but it also changed in a good way, in the sense that it actually adds to the story because we love how Isan is the northeastern part of Thailand. Isan has a lot of culture mix in there, and Banjong also added that there are a lot of Isan women who has Caucasian husband, and there are quite a lot of them. And also another point is that we really love to show how diverse the culture in Isan entwined and mixed together. We have Chinese, you can see, you know, the Chinese shrine, and also Thai people, and then Isan is also have like their own culture. They actually speak in a local dialect in a lot of scenes, and they also have like she also say that there's actually some Vietnamese culture as well, and yeah. แล้วหมากก็ใส่เสื้ออาริโซนาด้วย and Mark also wore Arizona t-shirts. So yeah, it's like everything makes like real life, you know. That segues to, I think this is the last question we have time for. What are some of the reasons why you chose Nakhon Phanom, the filming location? I think you kind of covered it, but is there anything you want to add? พี่ต้องตอบแล้ว Yeah, they say it's because how like intertwined
all the cultures there. And it's great. จริงๆมี2เหตุผลนะเหตุผลแรกคืออันนี้แหละอันที่2คือผมเพิ่งถ่ายอีสานไปแต่ว่าเลือกจังหวัดเลยแล้วก็ผมทำเรื่องเดอะมีเดียมซึ่งมันน่ากลัวมากอะไรเงี้ยเป็นอีกแบบหนึ่งก็เลยอยากจะเลือกจังหวัดที่น่ารักแล้วก็พอดีสีสันของเมืองจังหวัดนครพนมมันน่ารักมากแล้วก็ผสมผสานได้ดีก็เลยเลือกให้มันอยากให้มันต่างจากสิ้นเชิงกับเดอะมีเดียมสีของเมือง So yeah, he would like to add that they chose Nakhon because he actually just shot his like other film in Isan region as well, and he did The Medium, which is like a horror film, it's very scary. So he wants to choose like a more cuter and like livelier town, which is and he really loves Nakhon Phanom, like the color of the city. Wow, thank you so much, and that's all we have time for, but thank you very much. Thank you so much.